Juju aro ekbar bekkunore Changma Times-o toppettun. Sei loge um um hospana baledi begore gojinei icche aro ekkan taja hobor loinei somar bodil age Changma Times. Dej hulor murulli Chittagong-or Hill Tract-or Adibasi jattuno ugure Bangladeshor settler Bangale ar sorkari army senabahini onnai bhabe ottachar goranar boidene ek hodai, ek jodai jogar pari udilak bek pittimitti Changma bab-bei ma-bonunni. Haron Changma dago hoda ekkan age, jade jatto gai bili ar hangarai gatto gai. Ei hodagan murot puri babi sele ekkao pele jebar noi, bab-bei ma-bon lok. Ecche amar dej hulor Changmagun porojadot udinei tole dugo nalot puri thanar harone sei dugo piri sojjo noi. Jadore jatto genei bol tuli dangor jogar parilak Bharotot thiye ar nanan dajot thiye Changmagune. Thik sedokken gurinei ecche 24 tarik September 2024 bojorot Mizoram rejjot ek honat district Mamit Sagalar Silsuri Borondi adamor YCA ortat Young Chakma Association toppettun ar Village Council hoite adamme paralle milinei dej hulor murulli sagalar Chittagong Hill Tract Changmagunor sugor udije dangor ekko peaceful protest rally gorilak ek hodai ek jodas udinei. Sei jukkol gocche protest rally programot Bharototti Chakmagune bej guri hoda batta tulo pora gotte dega jeye. Pittimitti Chakmagun nahi bekkune ekota oi ham gorana. Siyot bej guri aro hojoli janeyon jador baledor ar jador sugor udije jara ostro hanat loi jattotte party ba dol baneyon, tara jahate bana nijor sartok no sinei, nijor jador ugure ottachar no guri, jiddur pare nijor jador akmulimoi jattore rokka guri dak. Ortat Bangladeshot ingilli je horotal ikko udilo, se horotalot amar onek jat bei ma bon poran arade dega jeye. Ar soy sagor ghor bari puri jeye. Osohay rukke bikke oi, ikkunu dhon sompot ara oinei agon ama jat beiyun. Nijo jatto edok dugo nalot puri thanar sotteo tobu dega no gelo hono ekkan nijo jattotte ham gotte ei JSS, UPDF, Pantus, Guntus ei dolor party gunore. Sene bej guri ecche rally bot nijo jattore uddor guribar udije ba nijo jattore bel guribar udije siddigol babe bare bar hojoli janeyon ei jat hulor ostro hanat loye party dolor manuchunore. Sei loge aro request gocchon Bangladeshor bortoman jibe Chief Advisor age Doctor Mohammad Yunus re, te jene ei duk edukkin gurinei tar deshor sigon sigon jattuno ugure ottachar gorana jadi madi bondo gore. Sejendi aro ekbar juju bekkunore Changma Times-o toppettun. Bekkune Changma Times-or hoboro nalot lok duri thebar hujuli thelo. Patturu turu. বিরুদ্ধে সুবিচার চাই, সুবিচার চাই। বাংলাদেশ আর্মি, বাংলাদেশ আর্মি, অন্যায়, অন্যায় অভিযান বন্ধ করো, বন্ধ করো। বাংলাদেশ আর্মি, মাইনরিটির উপর অন্যায় অত্যাচার বন্ধ করো, বন্ধ করো।